Selâm aleyküm, ürmetli teleseyircilerimiz, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, efirde Haberler vaqtı, bugün programmamızda. Qırımda himik mahsulatlar işlep çıqarıluvı ve satıluvı ile bağlı şirketlerge nisbeten ukrain sanktsiyaları bu müessiselerniñ işine tesir etmeycek. Bu aqta bugün Qırım Cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirdi. Evel haber etilgenine köre, Ukrainanıñ vaqtınca işğal etilgen territoriyaları boyunca nazirlik Qırımda himikatlar işlep çıqarğan adliye şahıslarına qarşı sanktsiyalar qullanmağa tevsiye etti. Я знаю одно, что рынки сбыта на сегодняшний день у всех химических предприятий находятся на территории Российской Федерации. Поэтому никак не повлияет там, и если бы Украина там участвовала каким-то образом в реализации продукции, наверное, да. А так эти санкции никакой силы иметь не будут. Qırımda balalar hırsızlanğanı aqta çeşit laflar darqatıla. Aqmescit rayonınıñ Tuvatay köyünde kidnepping, yani bala hırsızlanuvı aqta malümat cemaatnı raatsızladı. Köy sakinleri atta nevbetçilik tizip qasabada patrullik ettiler, uquq qorçalayıcı organlar tınçlandıra, raatsız olmaq içün sebep yoq. Vaqia yüz bergen yerde bizim mühbirimiz Sultaniye Stakayeva yol aldı ve vaziyetni añlamağa tırıştı. Kiçik qasabada közge körüngen maşinada betlerine maska kiyip kezineler. Tuvatay köyünde yürgen bala hırsızları belli konspiratorlar degil. Olar mazalı ösmürlerni hırsızlap ne yapacaqları añlaşılmay. Talilciler Qırımda vaziyetni bozmaq kimge faydalı ve kim telâş arttıra, degen tüşüncege daldılar. Это страх, это нагнетание паники, чтобы народ убоялся. Подоплека может быть в получение вот такого негативного отклика и ну, актуализация недоверия к власти. Это очень такие серьезные вещи. Поэтому, когда идет нагнетание, что пропадают дети, оно не случайно. Tuvatay köyünde er kes eyecanlı. Olga Punda ale de tınçlanıp olamay. Tarif ete ki, 15 yaşlı oğlu evge çapıp keldi ve onı hırsızlamağa istegenleri aqta bildirdi. O ayttı ki, belli olmağan insanlar maskalarda maşinada kezmege teklif ettiler. Amma oğlan red etken soñ aydavcı küç ile avtomobil içine oturtmağa tırıştı. Он отказался, его схватили за руку. С водительской стороны водитель схватил за руку. Ну, он дал ему морду, потому что он такой высокий у меня, как бы занимается спортом. Дал ему морду, ну и убежал домой. Тут вроде как бежать недалеко. Муж был дома, он сел за машину, поехал прокатиться, уже ну, прокатился, и ну, никого уже не нашел. Люди были в маске, их было два, пассажир и водитель, они были в масках. Tuvatay köyünde bu endi ekinci vaqia. Cumaertesi künü Anna Kalçuknıñ 14 yaşlı oğlu aqşam dostlarınen köyde kezinip yüre edi. Evge qaytqan vaqıtta maşina peşinden ketkenini duydı. Машина начала ехать за ним, выехала со Степной улицы. Сначала выключила свет, потом светодиоды, и в этот, он уже понял, что что-то не то. Начал ускоряться, и она, соответственно, начала быстрее за ним ехать. Он побежал, скрылся у тети во дворе. Ну, минут 20 прождал, они проехали до конца улицы и вернулись и поехали вниз. Ösmür oğlanlarnıñ sözlerine köre, eki sefer de olarnı qoyu mavı tüsteki bir maşina taqip etti. Pencereleri qara tüste, arttaki camda pitbull köpekniñ resimi bar. Köy sakinleri şaşmalaylar, içtimaiy ağlarda ve mektep çatlarında da bu mevzu qızğın muzakere etile. Только что чуть ли не украли ребенка. Ребенок в шоке. Заметил только что, увидел, темная машина, лица в масках. Ну, сразу разъехались по деревне искать, но они что же не дураки. Не получилось, сразу уехали. Созваниваемся, вечерами, ночами патрулируем. Когда стемнеет, молодежь выходит, человек 15-20, тоже помогает патрулировать. Потому что по-другому никак. Balalarnıñ ana-babaları tarif eteler ki, endi bu vaqia aqta qanun qoruyıcı organlarğa haber ettiler. Ariza yazdılar. Qırım İçki İşler Nazirliginiñ baş idaresinde raatsızlanmağa sebep yoq deyler ve haber eteler ki, malümat temelden teşkerile. Со своей стороны мы обращаем внимание на то, что если гражданам стали известны какие-либо факты о имеющих место, либо готовящихся фактах, любых фактах противоправной деятельности, необходимо в короткие сроки проинформировать об этом правоохранительные органы. Qasabada taqiqat organları çalışa, qanun qoruyıcılar sakinlerni kim ve ne maqsat ile qorquzğanını añlamağa tırışalar. Haberlerniñ mühbirleri Tuvatay köyünde vaziyetni köz etecekler. Sultane Stakayeva, İvan Yevdokimov, Millet içün. Yañı modul ekim ambulatoriyası Aqşeyh rayonınıñ Oguz Oglu köyünde çalışıp başladı. Açıluv merasiminde Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov iştirak etti. O haber etti ki, sağlıq saqlav saasınıñ modernizatsiya programması çerçivesinde bu sene cumhuriyette 45 modul FAP noqtası yerleştirildi. Bundan ğayrı, 100 kapital tibbiy müessiseniñ tamirine ve qurucılığına maliye ayırıldı, Amma spiker aytqanına köre, bugünki künde Qırımda daa yüzden ziyade böyle obyekt açmaq kerek. Aqşeyh qasabasında ziyaret çerçivesinde Vladimir Konstantinov dört qırımtatar ailesine kvartiralarnıñ anahtarlarını berdi. Millet telekanalı çaslı insanlarnı hayırlay. Ключи от жилья вручаются Хулаповой Айше Абибулаевне. Milletlerara muabbetligi suali Rusiye devleti içün birinci yerde tura. Mahaçkalada milletler işleri boyunca Devlet Duma komitetiniñ tögerek masası keçti. İştirakçiler devlet milliy siyaset strategiyası amelge keçirilüvi aqta subet keçirdiler. Dağıstan tecribesi, olarnıñ sözlerine köre, faydalı ola bile, çünki region çoqusı medeniyetler ve konfessiyalar çaprazında yerleşe. Cumhuriyette tamır halqlarnıñ sayısı otuzğa yaqın. Bugünki künde Rusiye Federatsiyasında 277 til ve şife bar, olarnıñ 77si tasil sistemasında qullanıla. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek qayd etti ki, Dağıstannıñ milletlerara muabbetlik tecribesi büyük. То, что э, роднит э, Крым и Дагестан, это вот э, сегодня было высказано предложение моим коллегой Бувайсаром Сайтиевым. Это проведение форума родных языков, который позволит обменяться мнениями, выработать какие-то предложения, рекомендации для органов власти в части сохранения и развития родных языков. Уверен, что Крым будет участвовать со своими предложениями и уверен, что мы сообща вместе сделаем все, чтобы родные языки сохранялись и развивались в нашей полиэтничной и многоконфессиональной стране. Aqmescitniñ Franko adına kitaphanesinde Dobrovolцы и их роль в истории России adlı ilmiy-ameliy konferentsiyası keçti. Ve bu tesadüfen degil. 2018 seneni Vladimir Putin Rusiye prezidenti göñülliler yılı dep ilân etti. Rusiyeniñ 18 subyektinden kelgen ülkeşınas, alim, oca ve araştırıcılar bugün göñülliler teşkilâtlarınıñ emiyetini muzakere ettiler. Bu teşkilâtlar Vatan qorçalayıcılarını hatırlarına saqlay. Нужно отметить, что Государственная Дума, депутаты приняли достаточно серьезные шаги в реализации законопроектов, которые были приняты и в 2017 году, и в начале 2018 года, для того, чтобы работа добровольческих организаций, волонтеров была более эффективной и чтобы эта работа находила понимание в органах муниципальной власти, исполнительной власти. Сегодня от имени Руслана Исмаиловича я вручила благодарности руководителям поисковых отрядов за их самоотверженный труд, за то, что благодаря их стараниям по крупицам воссоздается история Великой Отечественной войны и восстанавливаются имена героев. Aluştanıñ Körbekül köy mektebine Sovet Birliginiñ tanılmağan qaramanınıñ adı berildi. Endiden oquv müessise Ekinci cian cenkiniñ uçucı-qırıcı Emir-Üsein Çalbaşnıñ adını taşıy. Memorial tahta açıluvınıñ tantanalı merasiminde bizim televizion taqımımız bulundı. Mektep azbarında episi talebeler, ocalar ve musafirler toplandılar. Emir-Üsein Çalbaşnıñ memorial tahtasını açmaq imkânı onıñ eñ yaqın insanına, yani ömür arqadaşına berildi. Lübov Nikitina tebessüm ile olar Kiyev şeerinde tanış olğanları aqta tarif ete. А мы шли смотреть, как он сделал дверь, а он приурочил. к этому времени. И фильм «Балтийск», его любимый был фильм, тогда еще не «В бой идут одни старики», а «Балтийское небо». Я смотрела, конечно, фильм с особой реакцией, как мать летчика. Он пригласил на вторую серию, а когда вторая серия, еще шли титры, он поворачивается ко мне и говорит, выходите за меня замуж. Olar beraberlikte 30 yıllıq ömür keçirdiler. Sevimli aqayınıñ hatırasına Lübov Nikitina Körbek mektebiniñ reberligine mektepke Emir-Usein Çalbaşnıñ adı berilmesini teklif etti. Qadın tamam bu mektepni seçkeniniñ sebebi bu yerde uçucınıñ anası Gülsum hanım doğğanı ile bağlı. Qaraman özü ise Şuma köyünde doğdı. Она нам доверила, передала эстафету и сказала, что мы память Эмира Усеина будем продолжать и будем детей наших воспитывать на этом примере, незабываемом героическом нашего летчика. Emir-Usein Çalbaş 360 arbiy uçuv becerdi ve 17 duşman uçağını urıp yıqtı. 65 ve 91 senelerde uçucı Sovet Birliginiñ qaramanı unvanına nail olacaq edi, amma taqdirlenüv amelge keçirilmedi. Emir-Usein ağa настоящий герой Советского Союза. Он только не получил официально его потому, что оставил воинскую часть по приглашению и направился в Люберцы, в высшую школу воздушного боя. Cenk bitken soñ Emir-Usein Çalbaş arbiy hızmetni qaldırmadı. Tınçlıq vaqtında o zemaneviy uçaqlarnı sınadı. Yüzlerce arbiy uçucılarğa aviatsiya sırlarını ögretti. Bu yerde 250 bala tasil ala. Olar yaqın yerleşken dört köyden qatnaylar. Endi bu mektep qırımtatar halqı şerefli oğlunıñ adını ğurur ile taşıy. Mektep müdirleri eminler Emir-Usein Çalbaş talebeler içün vatanperverlik ve cesürlik örnegi olur. Fatime Seydametova, Akim Bekirov, Millet içün. Aqyarda LSD narkotikni tarqatqan insannı yaqaladılar. Polis hadimleri demir yolnı keçeyatqan yaş yigitni toqtattılar. Subetleşken vaqıtta o narkotik ile sarğoş alda bulunğanı belli oldı. Eki şaatnıñ köz ögünde bu yigit yanında 19 paket tapıldı. Olarnıñ içinde 70 dane narkotik siñdirilgen kâğıt tapıldı. Bu insan şimdiki vaqıtta yaqalandı, oña qarşı cinaiy iş açıldı. Aqmescitniñ bir qaç soqağı bugün saba saat 11gece suvsız qalacaq. Bu aqta Voda Krım adlı idareniñ matbuat hızmeti haber ete. Qazaiy ğayrıdan tiklev işler keçirilgeni sebebinden 60 лет октября Первой конной армии Залесская, Аральская, Yeşil Ada, Sennaya, Табачная, Дружбы, Баррикадная, Красных Зор soqaqları ve olarğa baqqan aralıqlar suvuq suv ile temin etilmeycek. Aqyar ve Kefe vatanperver turizm cedvelinde birinci beş satır arasında yerleşeler. Reyting içtimaiy ağlarda sorav neticeleri boyunca taqdim etildi. Bugün Rusiyede arbiy şüret künü qayd etile. Aqyar qaraman şeeri Rusiyeniñ arbiy vatanperver turizmi saasında eñ belli şeer olaraq tanıldı. Sorav neticesinde Aqyar reylerniñ 35 faizini elde etti, Sankt-Peterburg 30% ve Vladivostok 11%. Köpek insan içün tek sadıq dost degil, o em qurtarıcı. Qırımda tiri insanlar araştırıluvı boyunca köpeklerniñ attestatsiyası keçe. Aluşta regionında bütün Rusiyeden kelgen 20-den ziyade kinolog toplandı. Attestatsiya ne içün kerek ve köpekler insanlarnı nasıl qurtaralar? Bu aqta mühbirimiz София Шукурова sorap bildi. Ваша территория полностью весь первый этаж. Qısqa instruktaj Belçika ovçarka köpegi. Lerağa baqılmağan binada insannı tapmaq vazifesi qoyuldı. Böyle iş içün köpeklerge 20 daqqa berile. Lerağa ise 3 daqqa yeterli. Истина! Что там? Собака его локализовала и показывает кинологу, где запах человека выходит. Соответственно, человек показывает, что запах выходит оттуда. Соответственно, спасатели, которые придут работать на этот завал, они будут разбирать под этой стенкой. Да, туда, дальше. откуда выходит запах. Любовь Петрова ve Михаил Зайцев öz köpeklerinen Voronejden keldiler Злата ve Арс, Лабрадор köpekleri. Kinologlar olarnen doğğandan berli çalışalar. Attestatsiyada yahşı netice kinologlar işiniñ yüksek bahası. Köpek vesiqalarında da bu qayd etile. По итогам выдается книжка, э, служебная книжка собаки, э, в которой записано. Все участия в сборах, в соревнованиях и вот ежегодные сертификации. Это уже аттестованная, Арс тоже аттестованный на будущий год. Вот. Но мы все равно приехали для того, чтобы набраться побольше опыта и подтвердить уровень подготовки собак. Tiri insanlar araştırıluvı boyunca attestatsiya bu işke azırlıqnıñ teşkerilüvi. Yılda bir kere kinolog ve köpek imtian bereler. Onıñ tapşırıluvı yıl devamında araştıruv-qurtarıcı işlerde iştirak etmege imkân bere. Собаки работают с большим энтузиазмом. Конечно, есть и ошибочки, но мы для этого здесь собрались, чтобы их исправлять. Делимся опытом. Мы рассказываем о том, что у нас было, какие случаи у нас были. И вот в результате такого интересного анализа мы приходим к какой-то идее, к пониманию, как работать с той или иной собакой. Attestatsiya MÇS hızmetiniñ qurtarıcılardan ğayrı bütün Rusiyeden göñülliler iştirak eteler. Yarımadada kinologlarnı toplamaq teşebbüsi tamam Qırım göñüllilerine ait. Olar eminler, köpekler içün tecribe ile paylaşuv ameliy şekilde fayda ketirir. Обмен опытом это одно, а вот изменение статистов, запахов тренируемых. Самая большая проблема, наверное, поисковых собак – это отсутствие статистов разных людей. Очень трудно найти человека, готового, вот вы видели, снимали, залезть вот в это вот все и там понаходиться час-два. Bu toplaşuvlarda statistler ile problemler olmadı. Qırımda küzniñ altın mevsiminde köpekler ile oğraşmağa istegenler çoq oldı. Lazurnoye köyünde kinologlar toplaşuvları sentâbrniñ 25-ine qadar devam etecek. Safiye Şukurova, Vitaliy Golubev, Millet telekanalı. Aluştada girya sportı boyunca Rusiye Kubogı olıp keçti. Yarışlarda şahsiy zaçötta medallerniñ 14 komplekti darqatıldı. Bu tedbirde Rusiyeniñ 40 regionından sportçılar iştirak ettiler. Tafsilâtlar Naciye İsayevanıñ levhasında. Coşqunlıq, irade küçü ve çıdamlıq, federal sport kompleksleriniñ birinde aqiqiy pelvanlar toplandılar. Bu, girya kötergen sportçılar. Memleketniñ çeşit regionlarından kelgen eki yüzden ziyade sportçı 2018-nci sene Rusiye Kubogı oğrunda küçlerini sınadılar. Соревнования, видите, на высоком уровне. Сборная Крыма представляет тоже сильнейшие спортсмены Крыма. И думаю, что мы тоже выступим неплохо и будем достойны Республики Крыма. Cumhuriyetni yarışlarda Aqmescitli Enver Memetov taqdim etti. Yigit ayta ki, girya sportı ile 18 yaşından başlap oğraşa, amma bu saağa apansızdan keldi. Başta özüni boksta sınadı, girya ile meşğuliyetler ise yardım etmek kerek edi. Endi ise bu onıñ ömrüniñ esas parçası. Faaliyetini endi başlağan sportçu içün eñ esası, ana-babanıñ ve yaqınlarınıñ ruhiy qoltutuvıdır, dep qayd ete. Это дело родителей. Меня, допустим, отец с детства приучал поднимать, ну, маленькие гантели, потом побольше. И так получилось, что сопутствовала моя мама. Сказала, на день Дне молодежи проводили, проводился чемпионат по гирям. Ну, я попал туда. Там увидел меня мой тренер. И потихонечку, потихонечку, так сначала по Крыму, потом по Украине, теперь по России ездим. Girya kötermek qadın-qızlarnıñ işi degil. Bu stereotip yavaş-yavaş keçmişke dala. Girya sportuna nazik qızlarnıñ merağı kün-künden arta. Alina Vaskina zalğa artqaç kilolarnı coymaq istegi ile keldi. Пришла я достаточно банально, как и все девушки, точнее очень многие в нашем виде спорта. Я мечтала похудеть, иметь красивую фигуру. В принципе, я двигаюсь до сих пор к этому. Вот, у меня получается. Вот, а потом просто спортивный интерес, когда уже начинает получаться, результаты растут, тебе хочется больше, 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 и тебя это затягивает полностью, этот мир гиревого спорта. Erkekler arasında girya sportçıları üç fen boyunca ve beş ÇK kategoriyada yarışlaştılar. Uzun tsiklden itirüvler ve eki kombinatsiya yarışı. Qadınlar eki ÇK kategoriyada ve eki fende bir giryanı birden köterüv ve uzun tsiklden eki giryanı köterüv. Культивируют гиревой спорт почти все спортивные общества, как это и вооруженные силы, и Динамо, Динамо, сельские спортивные, спортивные клубы. Гиревой спорт представлен фактически во всех российских спартакиадах на федеральном уровне. Ну, такое обширное очень задание. Girya sportı Rusiye Federatsiya Sport nazirliginiñ reyestrine kirsetilgen 20-den eñ kütleviy sport çeşitlerine kire. Bizim sportçılarımız bu sport çeşitinde ekseriy dünya rekordlarınıñ müellifleri olalar. Naciye İsayeva, Vitaliy Golubev, Millet telekanalı. Bu noqtada bizim yayınımız soñuna yetti. Evleriñizge daima eyi haberler kelsin. Körüşmek üzre.